Tere, Toomas. Tere. Veel kord tere. Mida sa siis nüüd räägivad, et Itaalia laulukool hakkab otsa saama? Vastab see siis tõele, et sina oled nüüd nii kaua siin Itaalias olnud? Ei hakka ta midagi otsa saama. Et õpetajad ei olevat enam need? No aga olid ka vanasti, et kuidas öeldakse, et varlased olid suuremad ja... Selge. Ja rohi rohelised. Ühesõnaga, Itaalia laulukool vohab ikka endiselt edasi. Vohab metsikult vohab. Jaa. Ja täna me kuulsime ka päris mitmeid lauljaid. Need olid kauge sellest, et olla itaallased. Nad tulid küll Jaapanist ja Rumeeniast, kust iganes Tšehhi vabariigist, aga laulsid ju kõik. Nüüd järelikult. Või mis sina, Toomas, arvad? Itaalia laulukooli lõppe iialgi. Nii nagu ei kao maailmast iialgi igavine linn Rooma. Tõsi.